Reunion cu mester a enfoca riba kico tur mester pasa pa empodera hendenan, no solamente pa yega na un miho poder di compra, pero tambe con pa stimula cierto comportacion di nos hendenan. Esaki nos papia di comportacion financiero. Si bo lesa e rapportnan di Banco Central, na un di e consehonan mas grandi ta cu ayudo financiero mester bay man den man cu guia financiero. Nos tin cu guia nos hendenan tambe con pa gasta e placa. Locual tambe e rapport di Banco Central di juli 2021 ta indica cu aunke e pandemia ta asina devastador, un cos, bo bisa positivo cu sali afo, nos como hende na Aruba ta mas consciente di con nos ta gasta nos placa, nos ta mas consciente di awa, nos ta mas consciente tambe di luz. Hopi hende a cuminsa planta, hopi hende a cuminsa busca manera pa biba un bida mas sostenibel. Ami si ta kere y ami ta pensa, semper, semper y cuando gobierno mester enfoca riba e miho manera, ja, pa vang bo comunidad, pa vang bo hendenan, pa sostene nan den situacionnan dificil, situacionnan cu ta precario manera nos ta wak awo, pero a la bes tambe mi ta pensa y mi ta sinti cu mester stimula nos hendenan pa pensa miho over con ta gasta placa. 30% di nos hendenan tin un debe grandi, tin un debe cu nan no, nan ta gasta mas di nan salario cu nan tin. Na final di luna nan ta cay short, nan no ta yega pa paga comestibel, nan no ta yega pa paga e cosnan cu nan mester paga. Un banda esaki tambe tin di haber cu e pobresa relativamente cu a crece despues di COVID, esey tambe Banco Central ta indica, pero tambe tin di haber cu nos comportacion financiero, con nos ta gasta placa aki na Aruba, unda nos ta pone prioridad. Hopi di nos hendenan no ta spaar, nan no tin un savings account. Dus mi ta kere awe e reunion, mi betoog, mi tanda den reunion di awe, a enfoca riba e parti aki. No solamente kico tur gobierno por haci pa nos hendenan, anto con nan por brinda e miho servicionan pa loke ta sosten financiero, pero tambe kico ta e pasonan, kico ta e iniciativanan cu gobierno ta tuma pa guia nos hendenan tambe pa loke ta comportacion financiero, anto algo cu ta sostenibel. Pero tin hopi factornan tambe cu ta hibra na pobresa, sorry. E no ta solamente parti financiero. Mi a papia awe di un pobresa di desaroyo, unda cu nos ta wak nos hendenan tambe pasobra di falta di desaroyo, stimulacion di esey, no ta yega na mas oportunidadnan. Mi a ilustra con esaki a wordo atende cune, por ehempel, den e pakete di AZV cu logopedie, unda cu nos ta yuda stimula nos hendenan. Esey tambe ta scapa un mama placa ora tin cu bay paga logopedie na final di luna pa yuda stimula e desaroyo di su.